K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. K'aru nekeye? Wi junaq winq wanq o'k'aalaq xkarneer ut taasachq junaq chiru, ma ink'a' tab'i' tixkanab' li b'eleelaju ro'k'aal chiru tzuul ut taaxik chi xsik'b'al li sachenaq? Ut wi tixtaw chaq, relik chi yaal ninye eere naq q'axal taasaho'q xch'ool rik'in li jun a'an chiruheb' li b'eleelaju ro'k'aal li ink'a' xe'sachk. Jo'kan ajwi' moko rajom ta xch'ool leechoxahil Yuwa' naq taasachq junaq reheb' a kok'eb' a'in. Raatin li Qaawa'. Chabil Jesus, junelik nawan, kawakil Dios, nalok lapati. In Jesus atolokwe, at Dios kakone, in pikin chabil kakwan, at Dios ilawan. In Jesus atolokwe, at Dios kakone, in pikin chabil kakwan, at Dios ilawan. Iyan chalito, nakaposyoki, at rimakwal Dios, at